tantos y tantas personas les gusta que yo haga videos de opiniones en cajitas felices y en juguetes de McDonald's. Pero yo creo que esta vez no puedo subir videos de opiniones en cajitas felices porque yo estoy muy ocupada haciendo otros videos, entonces solo de los juguetes. Aquí tenemos a Groot de la película de los Guardianes de la Galaxia, de la película de Thor, Amor y Trueno. Es una de mis películas que nunca fui a ver, pero solo falta que yo la vea. Aquí tenemos a Groot. Me gustó esto porque aquí tiene un verde como en la película. Yo creo que Groot tenía algo así. Aquí tenemos para así, yo creo para pegarle una pelota, algo así. Y aquí tenemos, como es muy parecido a los otros juguetes de McDonald's, de como de Avengers, Eternals, y también como la de Thor, también se pueden conectar. Como este se puede conectar. Pero no sé cómo voy a conectarlo, o sea, la pregunta es esa. Pero bueno, y aquí tengo todos los juguetes. Voy a subir más videos de la cajita feliz. Ya el viernes, el 29 de julio, me voy a comprar otra cajita feliz porque mi papá siempre me compra todas. Aquí dice, no se puede ver mejor, pero para otro video lo puedo hacer. Chicos, me gustó mucho tanto este video y también me gustó este juguete porque yo lo elegí. Y bueno, chicos, es un juguete bien bonito. Ya saben que McDonald's ya está disponible en Didi Wood o Papi Rap o algo así que se dice en esas apps de pedir comida. Bueno, me gusta. Hay que esperar que vienen otros juguetes porque miren, hay costosos y algunos son muy costosos de comprar cajitas felices, pero bueno. Yo puedo hacerle así como en Eternals. Bueno, así tiene todas las cosas así.